Halo, video ini saya akan memberitahu Anda cara mengukur tidur Anda menggunakan Galaxy Ring. Mengukur tidur Anda itu cukup mudah. Anda hanya perlu mengenakan cincin Anda saat tidur. Dan setelah tidur Anda bisa pergi ke aplikasi Galaxy Wearables. Dan Anda akan melihat waktu tidur Anda dan data lainnya. Anda akan dapat menemukan hewan tidur Anda. Setelah 7 hari pengukuran, Anda bisa klik di sini untuk mengaktifkan deteksi mendengkur. Anda bisa klik pada 3 titik ini untuk memilih pengukuran lanjutan dan mengaktifkan atau menonaktifkan oksigen darah, deteksi mendengkur, dan suhu kulit saat tidur. Dan Anda bisa klik di sini untuk lihat data rinci dan lanjutan tentang waktu tidur Anda. Dan Anda bisa memasukkan data itu sendiri. Itu saja untuk hari ini. Jangan lupa untuk suka dan berlangganan. Sampai jumpa lagi.